imesḍfa n Nador City. Ass-a ntwajad di lqaɛa lmurakkab thaqafi n Nnaḍur. Ntnḍem ijjen lḥafl s lmunasaba n useggas amaynu. Ṭabɛan aseggas 2974, yeduz من بعد إقرار صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله عيدا وطنيا رسميا مؤدى عنه. إذن aqa-neɣ danita, ɣaneɣ ijj lbarnamaj ḥafil, dis aṭas n lfaqarat mutanawwiɛa. Nsitim ad yeɛdu, aqa-neɣ di tmezwura n lḥafl, nsitim ad yeɛdu d aṣebḥan, lɛuqba ɣa useggas ad yusin. Ntettara-wem in ca Llah s lmunasaba-ya ṣṣeḥḥa d rehna. Ijj useggas a xawem yeɛdu d amimun, d afulki, d aɣudan. Aytma d yessma, ijj n wazul d ameqqran zi Raǧa n Wur, nhar-a nfaḥ marra. Zi Nnaḍur ar Bujdur, u zi Ṭanja ar Lgwira, Imaziɣen marra mani ma ǧan, swa di tmurt-nneɣ iɛizzen, Lmeɣrib, niɣ di Urupa, niɣ di tmura n umaḍal marra. Nhar-a ijj n wurar d ameqqran. Nhar-a ijj n wass n عيد وطني رسمي مؤدى عنه ومقرر zi أعلى سلطة di lbilad, جلالة الملك. Lmeṭleb-aya wa d-yusi ca amenni, wa d-yusi ca ihwen. Lianna aṭas n lfaɛaliyat lamaziɣiya, aṭas n lmutaqafin, aṭas n iwdan isahmen di tmaziɣt, ka hawiya, identité, ka amezruy, ka thaqafa, إلى آخره. Tuɣa dayman ttnaḍalen, wa ǧi ɛam-a waha. عقود من الزمن nitni ttnaḍalen ḥuma, tuɣa d maṭlab بالنسبة i Imaziɣen marra, والحمد لله nhar-a nfaḥ marra, idneɣ s timɣarin, s yayiz, s tarwa-nneɣ, إلى آخره, ijj n lfeṛḥ tameqqrant. Mamec nfaḥ rami negga lqanat-nneɣ n tmaziɣt, nfaḥ ayḍan rami niweḍ ad nessidef lamaziɣiya ɣa tarwa-nneɣ di lmadaris u di lmuqarrarat, les programmes scolaires, manaya رائع جدا. Nhar-a ijj n lmeṭleb nneɣni itwaḥeqqeq, wa huwa aseggas amaynu, idwer-d ijj n rɛid رسمي مؤدى عنه ومن أعلى سلطة معترف به. Azul xawem marra, nec qqaren-ayi Ɛellali Muḥend, nec zeg ijj n lfirqa iɣennjen di ssebɛinat, nec zi lmu'assisin n lfirqa n Zeryab, nɣennej s tmaziɣt, nɣennej s waṭas n tezrayin, s taɛrabt, nɣennej s tegranzect, nɣennej s tefransist, taspanyult, nɣennej zzayes. Walakin nhar-a nemɣar, qa nekca lmecɛel i ccabab ad uyaren ɣer zdat. Surtout tmaziɣt, ad zzayes uyaren cwiṭ ɣer zdat. Nec nhar-a qa netɛeyyed s ijj n nnhar d ameqqran. Nnhar-nneɣ, tuɣa netraja-t, tuɣa nxeddem xas bac ad yaweḍ, nhar-a qa yiweḍ. Ijj n lfeṛḥ tameqqrant, nfaḥ marra s umeẓyan, s umeqqran. والحمد لله, azul xawem marra. السلام عليكم, aytma d yessma, azul xawem marra. Qqareɣ-awem aseggas d ameggaz, d amimun, d amesɛud, d aɣudan. Aqa-neɣ da nec بصفة Ḥasan Agraw d Ben Ɛisa Buyafar, lfirqa taṣedmant n Wagraw. Qa-yi da, nɛam a sidi, ncarek ak jemɛiyat Ameẓyan Muḥemmed Aderɣal. Carkeɣ rebɛa iɣennijen, aɣennij amezwaru, Siri ya uma siri, n ccaɛir Ɛli Amaziɣ, d telḥin Ḥasan Agraw, d Tmeɣɣeḍt Zawa n Ḥamid Cehbuni, ccaɛir Ḥamid Cehbuni, lalḥan Ḥasan Agraw. Netqada aytmatneɣ i d-yusin marra zi kur amcan, netqada marra wid iḥḍan di ṣṣaḥafa, ak tawmat Lɛabusi, neqqar-as aseggas d ameggaz, d amimun, d amesɛud, d aɣudan. Nessitim i yimar, in ca Allah, ad negg ijj n lḥajet temɣar. أول مرة، يعني، يعزم manaya. Ṭṭayeb Lmeɛac, mumettil niɣ fennan. Xseɣ ad ssiwreɣ ǧirt-a, mamec teɛdu di tati g tmesmunt Umeẓyan, yeǧǧan ṛṛayes-nnes n tmesmunt Muḥemmed Aderɣal. Yeǧǧan teqqada-t s wur-nneɣ, kur aseggas ismun-aneɣ, isferreḥ-aneɣ. Xaṣṣatan ǧirt-a, umi d-tfut ij lɛuṭla resmiya di Lmeɣrib marra. U ttwaxeṣṣen das iwdan, ad isɛiḥen iwdan, maca aseggas-a maɛlic ur s-d-iri ḥedd. Nessitim imar i d-yusin, in ca Allah. U iɛjeb-aneɣ lḥal, ǧirt-a teɛdu d ccna. Kenni iteggen asefru, tiqsisin, d reɣnuj, inni iggen ɛarḍ azya. Kur ijjen tasɣart yewca, kur ijjen min daneɣ d-yesseɛdu. U nettqadir marra kur ijjen s isem-nnes. U nessitim manaya ad iqqim i rebda, in ca Allah. Ɛlikum a aytma, ayyuz xawem, xawem aseggas d amimun, d amesɛud, in ca Allah. Nec Ben Ɛisa n Buyafar, usiɣ-d ɣennjeɣ dak Ḥasan Agraw d lmurkeb ttaqafi, negga ctnin iɣennijen, qqaɣ-awem ayyuz, ayyuz marra i Imaziɣen-nneɣ, ad qaḍaɣ-awem marra. Qqim jar-aneɣ usurif, jar-aneɣ iseqsan, ma tudert qa g watwif. Ay adbar ujenna yeḍwin ɣay Arrif, ar ssayix idurar. Ɣizlan Usɛid Ujɛidan, mesteqsi ɣir ḥajet wa. Yeɛni, zeɛma txeyyaḍem-asen cem, wala qran, yeɛni, tegmi iqubban, leɛwayed. Kulci. Walmuhim, aqubbi.